Life and Career Transformation Seminar online through a kisai a hon telte tengteng a masapen in a kong na vaidawn a, hiai seminar tuzan a kisai pen hoihtaka lungtang tak toh ngaikhia chihtakna i suah a leh, tua seminar pen in a tua i hinkhua hiai level a om lai pen hiai tan a a sang zawng dawm kang thei ahi chih kha lametna lianpi tak toh lungtang tengteng toh ana pang leng chih ka hon gen masa ahi. Tuzan a lungsim mindset i chih lohchingna dia a poimoh bangchidan a mi lohchingte'n mindset, bang mindset te nei a chihte ahihkeileh character, habits ahihkeileh bang hiai lohchingna dia kalbi poimoh mahmah tamtak in a kikum khawm ding uh ahi. Napoleon Hill Research in The Law of Success book kichi volume li ana gelh ua, banah laibu dang leh tam khop ana gelh ua. Huai ana gen khat chu bang hiam i chih a leh, mi lohchingna ut a leh, mi lohchingte lungsim put dan put sawm inla, pu inla, mi lohchingte gamtat dan a gamta inla, mi lohchingte habits maw chin zawngsakte, huaite nang leh chin zawngsak in nei lechin nang leh amau dan a lohching ding na hi ana chi a. Tuzan a huaite kisin dek ahi. Huaite i na sin dekna kha hoihtaka pen paper toh pang a hoihtaka i na gelh khiat a. Tua ka hon gen dite pen laibu chauh a ka na sim hilou. Laibu a leh tam khop a za sim, 300 400 lam laibu ka sim be hi a, training course a leh ka hih ahi a. Huaite kia hilou in a keimah mah 2015 a depression ka vei khit nung a bangchidan a hong suak ta ka hia, maw, huai kipat a depression a kipat a hong suak ta ka hia, bangchidan a hinkhua pan hong la thak a, hiai tan hong tung ka hia chihte hong kigen suah ding ka hi. Kei ka hih leh Lammuansang Tawmbing ka hi a, counselor, author, trainer ka hi. Ken MA Psychology ka da zoh banah, psychology counseling line a, biblical counseling nga vei ka na zou a, career related program counsel, certification course 10 lam ka na zou a, huai zoh banah career area tuamtuam a ka na zou ahi, certification course, public speaking ahihleh, book writing ahihleh, counseling line ahitaleh, mun ta peuh a tampi pen mah ka na zou ahi. In laibu, hiai latest a ka na gelh pen Mi Teng Poimoh kichi. Kha hotdamna, Christian hinkhua, lungsim chidamna leh relationship leh innkuan chidamna toh kisai. Pek 450 sah, laibu sah mahmah leh nikum September in ka na gelh suah a. Huai bak a tuni a i seminar topic toh kibang chet Life and Career Transformation laibu kichi sappau a kigelh ka na gelh suah 2023 April 22nd a kihong khia hi a, Rayburn College campus a kihong khia hi a. Hiai laibu ahihleh, Little Psycho Tuna i seminar ahi a leh tampi vei pen mah ka na sai ta, session 400, 500 lam ka na sai suah ta, school tuamtuam a career guidance seminar bang, ahihkeileh biakin tuamtuam a public speaking training ka va piak bang, ahihkeileh hiai leh heutu Sunday school hitaleh school a teachers training bang ka na pia. Rehab center a children home chih bang a 2018 a kipat a ka na kizat tou ahi a. Lamka sung chauh hilou Mizoram a leh veng tuamtuam, ahihkeileh Chandel district hiam Manipur bang a leh Lamka kei lou Tamenglong bang mun tuamtuam a ka na hih ahi chih kha introduction tamlou kong gen hileh. Tun i session a huai lut di ua. Bangchi hiam a log out hiam, internet slow ziak a bang hiam problem om zenzen a leh kei a side ah maw. Nou a lam pen chu na log out khak uh bang hiam ahihleh na log in thei zel ua. Kei a lam pen hong ki log out khak bang hiam om a leh hong na theisiam un la, hong call le uchin hiai kha hong log in pah ding ka hi chih kha kong request leh. I tuna i program uh, i session number 1 i pan dia. Lohchingna dia kalbi poimoh mahmah leh poimoh penpen te laka khat, positive mindset kichi i kikum masa di ua. Huai positive mindset kichi omzia leh thuk taka ka hon gen mai in a, hinkhua i lohchingna dia poimoh mahmah a ka theih life a turning point neih chiat ngai hi. Abraham Lincoln bang i et a leh, koi a turning point a nei hiam i chih leh, kum 19 vel ahi a, a lawmpa Negro te maw, mi vomte kha midang in matsak in chin, amah mit mahmah kha zep uh, sat uh. Abraham Lincoln in panpih dek leh leh panpih theilou, court a va hek dek leh leh, police station a va hek dek leh leh, bangmah hih theilou a ziak chu amah hut lai a mi vomte sat soisak pen kha poilou ei chu, dan in phal ei chia maw. Huaiziak a Abraham Lincoln leh pona mahmah in chin, pona mahmah in chin, hiai mi vomte chu zalenna ka piak ding ahi chih lungtang taka thupukna hong la ve. Thupukna hong la in chin, huai thupukna pen awl awl a hong sem suah in chin, president hong ching in chin, a tomkim in gen leng kum 20 khong a hun val khit in a, kum 20 ka chih chu huai kipat a decision thupukna lak zaw kum 20 khong, hoihtak a struggle tou in a president hong ching in a thupukna a lak pen hong sem suah, mi vomte zalenna hong pe khe thei ahi maw. Huai mah bang Abraham Lincoln in leh turning point kichi ana nei a. Koi a turning point nei hiam i chih leh, South Africa om lai in a, Mahatma Gandhi South Africa om lai in a, rail, train a tuang lai a, first class la tuang khai ven. Huai hut lai kha hiai Africa te hileh British loute kha first class a kha kiphal lou ei ve. Amah kha huai tuang khai ziak a British a tuangpihten hoih sa lou un chin maw, a tungna di mun a tung nailou, phalbi khovot nitak a kha train a kipat a nawhsuah uh, train station a zan khovak a blanket leh omlou chia khovot pi thuak ahi chia. Huai mun a zan khovak a khovot thuak a hong om chiang kha kingaihtuah tuah in chin, aw, hiai British, hiai mi sapkangten hong bawl dan a dik kei lua. Hiai chu ka fight ngai, hiai chu pan ka lak ngai chih thupukna taktak a hon la, turning point kichi huai mun a a hon nei ahi. Huai turning point a hon neih ziak a ei tanpha India mi a crore a sim te'n a hamphatna, zalenna, India in freedom a hon muh lou ahi. Huaiziak a tuni tak a thupukna na lak theih a leh, tuni tak pen nang a dia na turning point hi ding ahi. Huai turning point in khawm lou a, koimah lohchingna kimu thei. A lai 2015 a, tuni a counselor, trainer, author bang hi, hi tou maw. Kiphatna lam kong gen ahi kei a, turning point poimoh ahi chih kha ka hon gen suah ahi. Huai turning point na dia a masapen a hinkhua kikhenna hong om theihna dia masapen pen a chu positive mindset hong poimoh ve. Tuzan a i gen di tengteng kha khovel vai tak, mihing vai tak ahi. Maw, mihing vai tak ahi. Mihing vai tak a hotdamna keng kibang ahi kong chi zizen a WhatsApp group a. Himah ahi. Maw, hiai bang seminar kha ei lak a kha om vang mahmah ahi. Huaiziak a tuzan a tel khat te kha hampha kisa un lan. Huai hampha na kisak kawmkawm in lungsim kihong tak leh ginom tak leh chitak tak a ana pang dingin ka hon chial thakthak ahi. Poimoh na sak bang dungzui in a pen paper in ana gelh khe zel le uchin chih leh ka hon ngen bawk ahi. Every positive creates something and every negative destroys something. Maw. Bang ziak a positive mindset i chih tuk a poimoh? A ziak chu negative mindset, lungsim hoihlou na put ngeingei leh bang chi di, thil bang hiam khat suse den di ve. Tehkhinna kong pe di. Mi kua hiam khat hong ho di. Hatred, hate. Hatred i chih kha bang chi? Negative mindset di ve. Kua hiam khat na huat ngeingei leh chu na lungsung a na kipahna hong dai di ve, hong mit di ve. Huai mit kia hilou a na sung a a hoih maw, huai pen hong that pai ve number one a. Number two a huai hatred, huai mi huatna pen nei lechin, huai mi huatna pen toh, huai mi huatna pen toh, huai mi huatna pen toh kal khat, kal nih, kha khat chih bang hun hong zang lechin bang chi di? Maw, bang chi di? Huai na mi huat mahmah pen na theihlouh kal a, kampau hiam, omdan hiam a va su nana di ni ve. Amah hinkhua leh va suse di, va destroy di ni ve. Na man siam uh hia? Va destroy di. Huaiziak a na hinkhua na kisuksiat theihna penpen chu bang hiam i chih leh negative mindset hi ve. Nang leh nang kisuksiat, na kim na pam om teng suksiatna ut a leh negative mindset nei lechin huai hong suse vek di. Huchilou hinkhua bawl hoih ut, hinkhua panla thak ut, depression a om na hia, ahihkeileh i bang a na hinkhua midangte a vualzawlna hih ut na hia. Maw, bang hiam khat na siam khiat ut leh positive mindset poimoh na hi. A ziak chu positive mindset in bang hiam khat siam pha, bang hiam khat siam hoih, bang hiam khat siam khia hi ve. Tehkhinna, kua hiam khat hong it lechin, itna i chih, love i chih kha positive hi ve maw leh. Huai kua hiam khat na va it chia bang chi, na lungsung a bang om a leh kipahna om hi ve, dahna hilou. Kipahna hong om. Huai kipahna in bang pe di, thang pe di ve. Thang pe di. Na man siam uh hia? Na sepna dia thang pe di. Huai tha pen hong pe di ve. Huai kipahna pen na lungsung a kipahna na hon neih chiang a kha, na lungsung a bang hiam khat hong kituh hi tai ve, hong ki-create. A nihna kha, kua hiam khat na it pen kha, it zom charchar a, kal khat kal nih kha khat chih bang it lechin, na theihlouh kal a na theih gegu a hi ta leh, huai na it pen pa a dia, na it pen nu a dia kha, kam hoih, thu hoih, la hoihte va gen di. Huai zoh chiang a, na action mahmah leh, maw, na omdan mahmah, na gamtat a leh, huai minu, huai mipa dia thil hoih va bawl khe di nei ve. Na man siam maw leh. Thil hoih va bawl khe ding na hi. Huaiziak a kha hinkhua kibul pat thak ut dia dia chu turning point nei di. Thupukna lak di, tuni a kipat in pan ka la thak di, huai goal clarity, hiai turning point khat na nei uh ngai. Nihna kha positive mindset neih ngai ahi. Hiai kha gen suak beh lai di. Mihingte i lungsim uh kha thil garden dan a kha thil tuh nai ve. Maw, i lungsim uh. Nang bang huan neitu na hi a, na khuak na lungsim pen kha na huan ahi a, bang a na tuh di chih pen kha nang khut a kinga liuliau ve, nang khut a kinga liuliau. Kei huan neitu ka hi a, ka huan a bang a ka tuh di. Tuh pehlou thadah tak om leng chu bang pau di. Lou hing khong ahihkeileh bang a ling khong a nek theihlouh a thulak huailouh teng pau di ve ka huan a. Huaiziak a hiai lungsim pen kep ngai ahi, thadah tak a om theihlouh. Huaiziak a nang huan neitu na hihna kha na huan a a ninte lingte khong na hah siang a haichi hoihhoih na tuah leh na huan a haichi hoih hong piang di pan hi ve. Nang na tuhte haichi hoihte kiang piang di ve. Na man siam hia? Tehkhinna, mango hai tang bang tuh lechin bang pau dia leh bang a hon gah dia na huan a. Hai mang gah di voi, hai kung mang pau di in chin hai mang gah di. Hai kung tuh in a mango chi tuh di in a apple khong kinem ding leng bang chi di. Hong piang ngeilou di ve. Maw leh. Huaiziak a mi tamtak lai simna hinkhua a fail charchar om, a A khen, a dang khenkhatte la pass char char, topper la char char om. Hiaite bang ziak hiam i chih leh i mindset ziak ei ve. I lungsim put ziak. A fail char char te bangchi dan a lungsim pu? Amau chu bangchi, lauthawngna toh, kei chu exam nawn a leh pass zou kei ning, kei chu chia, na man siam e, lauthawngna toh thil en uh, a negative, a se zawng a thil en uh, kei chu pass tuan lou di lai sim leng leh chih lungsim put toh en uh ve, huai kha negative ei ve. Then again sa, negative mindset, lungsim hoihlou lam tengin bang hiam khat suse ai chu. Huai negative mindset hong neih chia a laisimna di ua tha hong neilou. Maw, hun hong neilou. Laisimna di a kha tha hong neilou chiang a la hong sim tawm uh, hon sim tawm, a effort hong kiam chiang a tak a leng fail uh ei ve. A ziak chu a chia tu, fail na lungsim, fail na lungtang a neih ziak uh ei ve. A topper vanglakte la bangchi, topper dia kikoih den uh, positive ei ve. Maw leh, thil bang hiam hong create di chi voi. Topper dang kikoih den chiang kha amau leh tha hong nei uh, hong phul uh, lai leng sim tam zaw midang teng sang a, hong chih chiang kha a tak a leh hong topper uh ei ve. Na man siam uh maw leh. Huaiziak a kha topper, fail i chih, ai, example a kong lak maimai hi student te hinkhua. Mihing hinkhua taktak en leu, en leu chin. A lohching lou vanglak te cha om om ei ve, huaite bang ziak? A khua ngaihtuahna uh ei ve. A thil tuh pen uh dik lou. Na tuh louh piang piang lou himhim ding ahi hinkhua. Hong piang om sunsun dite chu a hoihlou lam ngen hong piang di. Na huan a leh bangmah tuh kei leh chin bang piang di? Maw, lingte khong, ahihkeileh zat theihlouh, nek theihlouhte khong piang di ve. A man siam e, a manpha haichi tang na tuh louh ngal leh. Huai haichi tang na tuhte leh hoihtak a na etchet ngai. A result na deihte chauh na tuh ngai ve, na khuak a na tuh ngai ve, na lungsim a. Huai kha chiamteh tinten ni maw. IAS te khat peuhpeuh va dong. Heutupa, heutunu, nang vangphat tu ahihkeileh nang accidental leh a IAS hong ching kha na hia chih va dong di leh. Kuaman kei chu accidental leh IAS hong hi kha a chi khat leh omlou di ve. Va dong leu chin, oh, high school ka kai lai chiam, ka college ka kai lai in IAS ka na lunglut a, ka prepare a, kum 4 kum 5 a chi uh hiam. Huai zoh kha khatvei exam na, nihvei exam na leh ka ching zou kei a, thumvei exam na ka ching chih khong ngen zaw di ni ve. By accidental leh a success kichi omlou. Huaiziak a success na hinkhua lohching na ut a leh na plan ngai, a chi na tuh ngai ve. Tuni a seminar ka hon piak, zan a seminar ka hon piak, bangchi kum a ka tuh a na thei uh hia? 2018 pek ahi ve. 18 pek a. Kum bangzah kivei a, hisap leu chin kum 7, kum 8 lam kivei man ei ve maw. Huaiziak a ka hon gen nop ahihleh, na tuh ngai ahi. Tuh lou a bangmah, maban toh kisai bangmah khua lou na om ua leh lou hing teng, a manpha lou teng na hinkhua hong dim di ve, na lungsim ua. Maw, i khuak pen, i lungsim pen kha thil manufacture thei ve. Thil siam khe thei, powerful mahmah ve. Tuni a hiai en zual ua leh. Hiai nou na mu maw, nalh i sa hia? A sin leh om hi ve. Nalh mahmah hi a. Hiai nou bangchi dan hong piang khia? Kua hiam khat lungsim a hong om masa hi ve. Idea hong kituh, a design di bangchite khong hong kituh in chin, huai pan tawpsan lou a, a khuak a hon koihkoih chiang, lungsim a hon koihkoih chiang a tawp a hiai hong piang khia hi ve. Tuni a na muh tengteng kong chi di, mihing bawlte kong gen. Tuni a na muh tengteng kha kua hiam khat lungsim a ana kituh masa in chin, huai a kituhna pen in ana tawpsan louh ziak a a gah hong om hi ve. Hiai fan i chih bang, kua hiam khat lungsim a idea om masa hi ve. Hiai mouse i chih bang, computer chih bang, a vek a hong hi ahi. Huaiziak a hon gen nop ahihleh, hinkhua lohching ut taktak mihing na hia leh, na tuh masak ngai. Na tuh louh piang gah lou ding ahi, hong gah lou himhim di. Huaiziak a tuh ngai ahi maw. Nang factory owner khat na hi a. Hina example kipe ni. Factory owner khat na hi a. Kherap factory chi ni, kherap bawlna factory nei china, chi ni maw. A chih leh bangtia na tuh di kingaihtuah sin di. Kherap kuamah bulh theih louh di, a neu lua hia, ahihkeileh lian lua hia, ahihkeileh maw, kuamah bulh theih louh di na bawl diam, i ngaihsun sin di. Kherap bawlna factory nei lechin chu mi bulh theih di, min a pahtak ding uh, min etlawm masak ding uh, min a bulh chiang nuam masak ding uh, a manpha kherap bawl ding uh nei ve ua. Na chi uh hia? Na chi uh maw le. A manpha lou hi mawk le uchin, kuamah hong lei lou di, na business se di hi mai ve. A vek a nguih mai di. Huaiziak a hinkhua leh huai toh kibang ahi, na khuak uh thil bawl thei, thil siam thei ve. Thil siam thei ve i khuak. Huai khuak a thil siam thei ahihlam phawk lou a, i mawk om chiang a, i thil siam khiatte hong hoih lou in chin kuamah nek tak hong hilou, i hinkhua hong manpha theilou. Huaiziak a hinkhua manpha na ut a leh, na khuak a na thil siamte hoihtak a na et kai ngai. Nang a dia manpha, midangte a dia manpha na et ngai ve. Na man siam maw le. Huaiziak a thil hoihhoih tuh di. Kei hinkhua bang hih leng a hoih di, bangchi leh ka masawn di, ka sungkuante, ka khotangte bangchi leh a masawn thei ding uh. Huai a hoih lam kia tuh ngai ve i khuak a. A se lam ngen na tuh leh nang a lohsam masa, nang a thuak masa pen hi gige nei ve. A neksa na innkuan, na sungkuan, na khotangte'n kha hong loss di ve. A hoih lam hong hih leh nang a hampha masa pen, huai zoh chiang midangte hong hi ve. Huaiziak a na khuak pen thil siam thei ahi. Tuni takin kingaihsun thak ua, thil siam thei. Oh, IAS na tuh leh IAS hong pau thei ahi. Maw, laibu ka simna khat in chin a gen a. Nou hauhsakna ut hia, chin, chin. A laibu a question a piak ahi a. Hi kichi ve. A chih leh, hauhsak ut na hih leh, hauhsakna din, maw, million sum target in na bawl ngei uh hia, hong chi ve. Kuaman kibawl ngeilou, ken leh bawl khalou, nou leh bawl khalou. Huaiziak a million sum kinei ngeilou a ziak chu i target hi kha ngeilou ve chia. Pasal khat in a kum 3 sung in a millionaire ka ching kei ngeingei leh. Ei chu good example chu hi khol kei na. Millionaire ka ching kei ngeingei a leh ka kithah di, ka ki suicide di, chin chin nasatak a lai hong, business hong bawl, na hong sem ei ve. Kum 3 chih ning niang, kum 1 leh chih hiam a. Maw, kum 1 leh kim a ching ma kha millionaire hong ching ei ve. Goal a nei chia, goal a neih chiang possible pan ahi thil. Huaiziak a na khuak pen kha manufacture machine ahi, zang siam ni. Maw, i khuak pen kha architecture siam mahmah ve. Hiai building bang en leu chin, a design nalh na sa uh hia. Building ei ve. Maw. China gam a om ahi a, i internet a ka lak zual ahi a. Design nalh mahmah, hoih mahmah ve hiai bang. Kua hiam khat lungsim a om masa in chin chia kisiam khia ve. Hiai design om hetlou, mi na na ngaihsut hetlou a i chia bawl khe thei diu na gingta uh hia. Maw, hi theilou ei ve. Tuni a ka hon dot nop ahihleh, tuni a ka hon dot nop ahihleh, na hinkhua lak 80, kong chi di, lak 80 sum pe leng inn na lamna ding a. Kua tengin bangmah lunggelna, lungsim pe hetlou in a zing chiang mah inn mun khat va lei in, bangmah inn design bangmah leng lemgelna omlou a, inn na bawl pah thot di uam? Lak 80 man, inn na bawl pah thot di uam? Bawl pah thot lou di uh nei ve, lak 80 man ei chia bawl khelh di lau di. Ai common room hia, kitchen hia, bedroom hiam, a toilet koi mun omsak di chih hoihtak a lemgel di uh nei ve, hisap di, planning bawl di uh nei ve ua. Na man siam uh hia? Huai planning om kei mawk leh na toilet bang na ko, bang a, na common room lutna bul khong hong om mawk leh nuam hetlou khong a gimnam khong om ve vu leh, nalh lou di maw leh. Huaiziak a kuaman lak 80 man inn bawl dek a hisap masa lou a kuamah a bawl omlou di ve. Tuni a ka hon gen dot maw, na hinkhua pen lak 80 sang a man tam zaw hi. Na plan ngei hia, na design ngei hia na hinkhua? Kum 5 sung bang ka hih di. Hiai kum 5 zoh chiah ka whole life, chi mai ni, Pathian hehpihna damsuak kum 60 tan bang dam din kihisap leng. Ka hinkhua a tawnsuak a bangchi'n hinkhua ka zang dia chih na gelh khe ngei himhim uh hia? Kum 5 di, tu kum sunga bang ka sem di, tu kha bang ka sem di, na gelh khe ngei uh hia, na plan ngei uh hia? Na plan lou a leh chu maw, inn bang leh design lou i chia mawk hih mawk leng, architecture te sam lou in mawk hih mawk leng nalh hetlou di. Designing pe lunggelna lungsim pe kei leng nalh hetlou di. Na hinkhua leh huai toh bang ahi, lungsim lunggelna na piak kei leh na hinkhua kha kichai di. Maw, huaiziak a na hinkhua plan aw, design bawl aw, design bawl aw. Huai kipat a hinkhua thak hong zang thei ding na hi maw. Hiai kha khat kong behlap lai dia mindset a, ka hon koih khak lou khat om a, ka hon behlap lai dia. I hinkhua, i lungsim pen kha poimoh pen mai a. Garbage, hiai bang a, nin paihna i zat lou di ve i lungsim pen. Mi tamtakin nin paihna, nin kholkhawmna zang ve ve lungsim uh. Bang a ka gen nop. Thusia lasia teng build-up. Amau mahmah in leh gen, thusia lasia teng paktau. Nin kikholkhawm khawm ahi ve, thusia lasiate kha nin ahi ve. Na man siam uh hia? Build-up dou. A hoihlou lam pakta. Huaiziak a a khuak uh nin a hon kholkhawm khawm chiang a, nin paihna himhim, nin kholkhawmna himhim a namtui a siangthou na thei uh hia? A namtui omlou, siangthou omlou maw leh. Huaiziak a, hiai a, thu leh la hoihlou ngen na zakzak chiang a, tha na hon nei hia leh? Tha neilou nei ve, na energy hong drain uh ve hiai negative thil ten maw. Topic hoihlou ten hong drain in chin huai ten na sepna di tha hong pe lou ve, na leh sem tawm nei ve. Huai ve lohching louhna uh. Huaiziak a na khuak pen nin kholkhawmna zang nawn ken. Kuate ana kithuahpih di, bang topic te ana kidiscuss di. Maw. Kuate thugen ngaikhe deuh ding na hia, hoihtak a na selective ngai ve. Ut teng lawm, ut teng ban pawl. Mi gen teng, mi kinakna teng ahihkeileh thil hoihlou teng pakta follow up na bawlbawl a leh lohching ngeilou ding na hi, lohching ngeilou ding. Na khuak hong uih deuhdeuh ding chin min kha na kim na pam a om theih nuamsa lou ding uh, namsia sa ding uh ve na khuak maw. Kha, a literal a lak di lou ahi, dustbin dan a kong example kong piak ahi maw. Huaiziak a i lohching ut a leh chu i khuak pen hoihtak a kep siangthou di. I khuak a di an bangbang ahia leh, i khuak a di an chu laibu sim, ahihkeileh good thoughts, topic hoih khangtouhna di, mi siam hoih thei, ei hinkhua siam hoih theite khong, hasotnate khong. Mun dang a hong lutte chauh hilou, ei a pat pawt khe mahmahte ve poimoh zaw, a polam a pat hong paite hilou. Nang leh nang na kihou dan, na inner thoughts, nang leh nang na inner voice a na kihou dante poimoh ve. Negative ngen a na kihou hia? Aw, kei zaw bangmah lou, aw, kei zaw bangmah tang tung lou di. Huchi ngen a na kihou ngeingei leh chu, na hinkhua sau tung lou di sa na hi. Huaiziak a thoughts hoih, inner voice hoih, nang leh nang hoihtak a na kihou theih ngai, positively tak a nang leh nang kihou thei di, midangte leh houpih di, midang tua chibang a, a hoih a houpih thei. Maw, kampau hoih zangte mah toh kithuah tam ding ahi maw. Huaite kha i khuak a di an hoih ve. An hoihlou i chihte bang kigensiatna, insult, ahihkeileh criticism, ahihkeileh bangbang a condemnation a tuamtuam huaite kha i khuak a di kha poison toh kibang ahi maw. Chih kha ka hon gen beh na hi. Hiai kha, mindset toh kisai i gen beh tou lai dia. Lion attitude kong chi a. Sahang dan a hangsanna hinkhua neih poimoh ve. Hiai story na theihsa uh ahi a, ka hon repeat dia. Lion kha king of the jungle kichi ve. Bangziak hiam chi a mi na sut chiang kha, lion kha ganhing tengteng lak a a sa lian pen hilou ve. Elephant khong hi ve. Lion kha ganhing teng lak a a tai hat pen hilou ve. Cheetah hi di ve tai hat pen. Lion kha i bang a, vasate dan a leng thei lei lou, zawng bang a singkung kal siam lei lou ve. Lion kha cat family a dia leh a hat pen hilou ahi na theih ding uh. Tiger kha lion sang a, a kam keih leh hat zaw, a khut zung, A mi phuai leh hat zaw ve. Tai leh tai hat zaw ve. Tiger kha lion sang a. A cage family sung a leh tiger in zaw ve. Hilele lion pen king of the jungle kichi bang ziak? A attitude, a lungsim put ziak hi ve. A ziak chu ganhing dang tengteng in lion a muh chiang a, maw, bang chi a en uh? Eater, eater, kei hong ne di tu. Maw, zombie dan a mu ve. Tehkhinna, kei bang zombie hong suak leng kuang lau lou di. Example maimai a, maw, room khat a om khawm di na kei zombie hong suak leng. A ziak chu ken a dang teng nek di chauh hong ngen di kei chia. Huai a dang teng zombie suak lou teng in kei hong ne di hi chih ngen a attitude lungsim put hong nei di chih hong lau di uh nei ve. Huaiziak a ka hon gen nop pen ahihleh, lion dan a hangsanna poimoh ve, daringness. Ka lawmte'n khat ka hoh leh, a bang a kitakna ka sa mahmah. Khovel pen a daring, maw, a hih ngam, a phu ngam te a ding ahi, chi dan hi ve. Man siam a. A intelligent penpen te a di leh hilou. In a intelligent di hilele bangmah sem khe ngap lou di. Hichia tu mikmak leng bang chi di. Maw, bangmah ki own lou di ve. Huaiziak a khovel pen kha a daring a hih ngap ngap kei bang leh a intelligent pen hi tha lou kei ve ka class ua. Intelligent pen hi mahmah lou. Maw, IQ bang leh test ka bawl a medium kei ve. Maw, high zenzen lou ka hi. Huaiziak a kong gen nop ahihleh, hinkhua na daring ngai uh, na hihkhiat ngam ngai, risk na lak ngam ngai. Risk la ngam lou te chu maw, sau tung lou ve. Nau neih bang leh risk kei ve. Oh, nau neih risk kei lua, nau ka nei dah di na chih leh chu bang chi di, pa hi ngei lou di, nu hi ngei lou di. Zi neih pasal neih bang leh risk kei ve, kikhen khak thei. Oh, huai risk la ngam lou ziak a zi ka nei dah di na chih leh single suak di. Oh, college MA ka sunzom kei di den chia, MA ka sim lai na sum nei kei leng a lai khua ka tawp ngai kha leh, a kim lang khua ka tawp ngai kha leh, ka sunzom dah di na chi a risk na lak kei leh chu MA hih kha lou hi mai. Huai business na hih ut mahmah, idea na neih mahmah, hih ngam ngei lou a om lechin bang chi di? Hih ngei lou di, hausa ngei lou di, businessman hi ngei lou di. Thil tengteng hinkhua en leuchin risky ve kei ve, thil lauhuai bang a, bang hiam khat involve teitei ve a lauhuai. Huaiziak a hinkhua mi lohching i chihte maw, thil a hih ngam, a phu ngam te ve. Hitler bang en ve ua, thil phu ngam ei ve. Mahatma Gandhi bang en ve ua, thil phu ngam ei ve, British te phu ngam ei ve maw. Huaiziak a thil phu ngam te ve khovel a mi lohching i chih. Nang dawi lou kheu kha ua, huchi kha leh, kha chi kha leh, chi ngen chauh a hinkhua na zat leh, lohching ngei lou di, lohching ngei lou di na hi. Lohching ngei lou di. Huaiziak a na phut ngam ngai. Tuni tak a thupukna lau. Nidang pek a hih dia na na lunggulh tinten om a leh huaite semsuah ding thupukna lau. Huai na phut ngam ngai ve. Na phut ngam ngai hi. A nihna, maw, poi a poimoh hi story na ngai ua leh, lung a lunglut huai. Traveler khat kha singtang lam hi ven. Gari leh om lou. Mun khat a kipat a kho dang khat a a pai lai kha, maw, veng khat toh veng khat kikal a pai lai kha, gamlak khong tawn kha hi ven. Saipi khat kha ana kikhih in chin. Ana kikhih in chin, bangchi. Huai saipi pen a kikhihna het chiang kha, khau neu chik a kikhih. A saipi in khatvei chauh a khih chia, pek lele, a khau kitan din chin a saipi utna gamgam tung thei ve. Hilele a saipi pen a khe leh pek lou om dimdem, a khau pen chain sik lian a lian a kikhih mah bang sak hi ve. Aman leh lamdang sak ven chin, bangchi leh hiai sai a hai hia leh chia. Curiosity toh a neitu va zong khin chin, lawm na sai bangchi a, na sai pen a hai sim hia, a va chih chia. Bangchi dan i hai na chih, chih chiang a, a traveler pan kha, en di, a khau neu chik a kikhih in chin, a khe a khatvei chauh sai lele, a khe sai lele, tan mai di a, na sai pen in bangmah leh khe leh sai leh chauh om dimdiam, chain khau lian a lian a, sik lian a lian a kikhih mah bang sak, na sai a hai sim hia va chi ve. A neitu pan nuihsan in chin lawm. Lawm. Tua chi bang hilou ahi. Hiai sai pen maw, a neu lai a hiai khau a kikhih. Huai hun lai chu hiai khau pen ama dia lian in chin. Kha thum sung khong a khe nit tek ngai chia sai pek, a khau suk tang sawm a kipek den ahi. Hilele kha thum kha li lam a hon sai nit teng a sai zoh nung a kitan ngeilou ei chia, huai kipat a sai in hiai pen unbreakable chain. Hiai khau pen kitan theilou di mawngmawng maw. Chiang ngaihsun ahi, huai kipat a tuni tan khatvei leh khe sai nawnlou, pek nawnlou, kitom nawnlou ahi chi ve. Hiai tangthu a kipat a bang a i lak theih uh? Na hinkhua bang a ngaihsun aw. Na hinkhua bang a nidang pek apat na na sawmsawm na hihkhiat theihlouh. Tehkhinna class topper bang nang a na ut. Hilele fail zel ahihkeileh class topper hi zoulou ahih chiang na na give up sa om hia. Ahihkeileh na zialte kholut, zu dawn kholut ahihkeileh bang a. Na hinkhua business khat na na pat ut. Hilele lohching khe theilou na na give up om hia. Aw maw, tuni takin ka hon gen ut ahi. Tua huai hun sanga, huai kum sanga, huai ni sanga, na neu lai sanga, kum 5 paisa, kum 3 paisa sanga nang pen pil zaw ta na hi, nang pen hat zaw ta na hi. Maw, nang pen thilhihthei zaw ta na hi, khatvei phu lai aw, khatvei try thak aw. Khatvei try thak aw. Hiai elephant, hiai saipi bang leh hai kisai ve. A ziak chu a khe khatvei sai leh kitan a freedom hi mai. Nang leh huai a na na hih bad habits tuamtuam na na tawpsan ut te hia, ahihkeileh success na na craving, success na na deihna lunggulh mahmah na hih ngamlouh, na na lohching louh te bang leh try thak aw, try thak aw. Hiai saipi dan a unbreakable chain. Now, the only limit in your life will be the limitation you set in your mind maw. Na khuak a limitation, dai na kaih zah pen chauh na khuak a, huai pen nang a dia na hinkhua a taktak a na limitation, na dai hong hi mawk hi ve. Na man siam uh hia? Na naupang a kipat in, example kong pe di. Naupang a kipat a, bang i chi dia, feet 2 tan chauh high jump a jump thei ka hi chi'n ngaihsut den inla, feet 2 tan chauh jump thei ka hi chih gingtak nang nei mawk lechin bang chi di. Feet 2 kan hong kan ngeilou himhim ding. Maw, huaiziak a feet 3, feet 4, feet 5 leh kan zou di him kha mai thei ni ve, a tak a na potential. Hilele na believing system pen a neu luat ziak a, a niam luat ziak a, na lohching di bang tuk a lohching lou ni ve. Lohching lou ni ve. Huaiziak a lohchingna dia chu i believing system pen i suksang ngai, i circle pen i expand ngai ve. Na man siam uh hia? Na believing system pen na hihlet ngai. Huai lungsim neu kikochi chet a, kikochi tak a thil ngaihtuah kipat a lohching nai chih pen kha thil hak mahmah ve, piang leng piang lou di ve. Huaiziak a lungsim pen keklet ngai ve, i thil gintakte bang leh expand ngai, keklet ngai. Maw, kei zaw topper zou kei ning na kichih det leh topper zou ngeilou di school a. Kei zaw crorepati ka hi zou ngei di, lakhpati ka hi zou ngei kei di, ken zaw inn khat leh ka bawl zou ngei kei di na chih leh, a tak a na hinkhua na dam sung a bawl zou ngeilou di, tangtung ngeilou di. I kigingtakna tantan mihing lampi kipai ve. Marathon bang leh thoi ve. Kilometer tehkhinna kong gen maimai di. Kilometer 10 ta hi tai chu i tai di. Kilometer 2 i tai zoh nung a, oh, kei zaw hiai kan ka hi thei nawn kei na kichih ngeingei leh limit. Kilometer 5 kei zaw hiai kan ka hi thei nawn kei na chih leh, kilometer 5 tan a. Kilometer 5 tan a kha sunzom nawnlou di hi zel. Man siam uh maw le. Huaiziak a limitation i set zahzah pen ei a dia, i life a i hinkhua hong tangtung i ve. Huaiziak a sang zaw, lohchingna sang zaw, hinkhua na deih a leh sang zaw limitation pen na break ngai. Maw, na belief system tin na break ngai ve, huai break na neih kei leh hi theilou. Kei bang leh kong kigen thakthak mai dia. Midang example a, permission omlou va lak leh hoih kei a. Kei bang leh laibu gelh thei ngei kei ning kichi chi leng laibu tuni a li nga gelh khe manlou, gelh khe theilou di kei ve. Man siam e. Kum 30 pha nailou a laibu nga gelh man kei ve, khat pen midang min a kisuah, kei min a kisuah lou maw, laibu nga gelh man kei ve. Kei bang in leh laibu gelh zoh kei a di kei, ka siam kei ka huchi kha chi chi leng dik di ve, za za laibu gelh suah lou di. Hilele ka gelh thei di maw, ka gelhsuah di gingtakna belief system pen ka hon expand chiang tangtung thei pan ei ve. Public speaking ahihkeileh seminar training piak i chihte bang leh huchi thou ei ve. Hinkhua na hinkhua khat peuhpeuh ngaihtuah lechin hih zou dia na kigingtakna zahzah kalsuan ding na hi. Huaiziak a na kigingtakna pen na hihkip sem ngai. Hiai kigingtakna faith i chihte khong bang leh practice dungzui a strengthen ei ve, hong kip hong hat ei ve. Na man siam e? Huaiziak a kha practice tam ngai ahi. I za thei lau hia khatvei? Na zak theih ua leh, lai dong bit a wifi a pai kei a, huaiziak a na zak theih ua leh, za thei chih hiam? Hia siam nong na hon type thei zual uam? Yes chih hiam non type thei diam, na zak theih ua leh maw. Ok, ok. Huai zoh chiang hiai ban a khat. A poimoh life lesson om ziak a, hiai te kha story dan hong gen suksuk di, a practical deuh te kha last lam a gen ding ka hi maw. Hiai naupang khat kha bazar lam zuan a pai lai kha vantung lam et leh balloon tuamtuam leng tou in chin, huai lak a balloon vom khat ana om ei ve. Bang, aman lamdang sa lou, bangchidan a balloon vom leng thei maw ka leh chi a ngaihtuah tuai ve. Na theihsiam deuh khat chu, hiai balloon zuakte khong in a khot louh chiang ua naupangte a attract na di ua, customer a muhna di ua balloon bangzah hiam vantung lak khah tou zel uh ve maw. Huai kha a situation ahi a. Huai naupang pan balloon vom vantung lam a leng tou muh chiang lamdang sa lua in chin, a neitupa la gal muh se ziak a, a neitupa ka va pai in chin, "Uncle, bangchidan a hiai balloon vom leh a leng tou maw ka?" chi a va dong chitchiat ei ve. Maw, a zuaktupa leh, "Boy, thil lamdang huai lou ei, hiai balloon pen vantung lam a leng leh leng lou di pen kha a color kinga lou ei. A sung a huih meimei ka thun hia, ahihkeileh gas ka thun hia. Huai kinga zaw ahi," chi'n ana sinsak a. Huaiziak a hiai kipat a sinlai poi a poimoh i lak di lohching ut taktak a leh bang hiam i chih leh, na sung a bang a na thun lut, na hun ni khat a dakkal 24 na neihna bang a na thun lut, bang na hi a maw. Ahihkeileh na khuak na lungsim a thil hoih tampi na tuh theih lai a, thoughts hoih pipi khangtouhna dite na tuh theih lai a, a se lam ngen tuh na hi a. 24 hours na neih lai a, manpha taka productive taka na zat theih lai a, manpha lou taka zang na hi a. Na color, na hon kipatna, na nu na pa, na sungkuan ahihkeileh maw, huaite a kinga lou ei ve, na loh leh na lohsap, na lohching leh lohsap kha huaite a kinga lou, bang a kinga hiam, nang bang a na ki-feel a, huih meimei maw ahihkeileh gas a, huai kha theisiam in maw, theisiam in. Huaiziak a khenkhat tampi petmah te'n a, tampi petmah te'n a, a innkuan sung khong ngen un chin, "Kei chu lohching zou lou di," chi a kikoih om ei ve. Khenkhat te'n a, "Ka nu ka pa laisiam lou ei ve," ahihkeileh khenkhat te'n a, "Kou zong mi zong khausa ngei lou di," chi pawl om. Huai kha a color meimei ve, na sung a a poimoh taktak pen. Ka chihsa mah bang 24 hours hun na nei a, niteng a 24 hours na nei, midang teng toh kikim a na neih pen bangchi'n na na zang a, bangbang na na henlut a, na khuak a bangbang na na henlut a. Huaite a poimoh zaw ahi maw, i lohsap, i lohching kha huaite a kinga zaw ahi. Huai kha thei tinten leng. Bangchik hun a kilohching hiam i chih leh mihing kha a tangpi a responsibility zaza i hon lak theih chiang a kilohching pan ei ve, responsibility. Ka lohsap leh ka lohching, kei khut liuliau a, kei nasep liuliau a kinga ding ahi chih na hon kipom theih chiang a na hong sim pan di, pan la pan di nei ve. Na lohching leh lohsap khong kua hiam khut khong a koih ngeingei leh bel lohching hak mahmah di, zaza mohpuakna leh la ngei lou di. Maw. Huaiziak a lohching hak, a hak di, huaiziak a ka lohching leh leh It's on me. Ka lohsap leh leh it's on me. So I have to do something. Keimah mah in pan ka lak ngai, kei khut a om ahi. Pathian in chu i nasepte hong vualzawl poimoh mah. Hong vualzawl, hong vualzawl in te na i sep leh chu i mansiam a. Hilele i sep louh pi a Pathian in leh lohchingna hong pe theilou eive. I mansiam maw leh. Huaiziak a nasep pen, a na hih pen, a hard working pen kha ei hih ding ahi chih kha phawk tengteng leng. Nang khut a 100% nga lechin, huai kha na hih theihlouh teng, maw, na hih theihlouh bak teng Pathian khut a nga lechin, huchia lohchingna hong piang ding ahi. Hiai leh story, point hoih mahmah hi ziak a story hong gen zel ka ding ka hi. Hiai pa bang leh, maw, millionaire hi'n chin, a picture chu a meimei hi, hiai pa taktak hilou. A picture chu Second World War lai pek ahi a maw. Second World War lai pek a hi thil tung khat ahi a, a taktak a thil tung ahi a, kiphuahtawm hilou. Second World War lai bang chi hiam i chih leh, millionaire khat kha, multi-millionaire kong chi di, million sum hau a hau, crorepati chi mai ni theihsiam ding a. Pasal khat kha, a neih leh lamte, a building te, maw, a building te neih leh lamte, a factory te kha, Japan te bomb in kha suse vek eive. Bomb in deng khum in chin se vek. Aman leh bat hau lua, a hauh bak a, a neih leh lam teng mansuah hi lai. Huai teng bak a kingaihsiat lou in chin, pan leh la lou, mohpuakna leh la lou in chin, kingaihsia in chin, bangmah leh sem lou. Maw. Huai zoh a kha, a zi a tate leh taisan uh. Taisan, a taisan bak a kha amah khutdoh a om eive. Kha thum khong hita khutdoh ta. Lampi kiang khutdoh den. Maw. Khutdoh den in chin, kha thum khong kivei tak a kha, nidang a gal Second World War om ma, crorepati a hihpih midang, company dang neite khat va pai kha zenzen hi vo mah lampi a. Huai pan kha bangchi hiam i chih leh, a muh tak a kha, a lawmpa muh tak a amah leh kipak in chin, maw, amah leh kipak in chin. Lawm, lawm, chi in chin, va ding tou in chin, a khut a va len in chin, lawm, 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 maw, friend, kei na hon thei lai hia, Second World War ma, huai company nei pa, huai multi-millionaire pa ka hi, na hon thei lai hia, ka min hiai hi, chi a va ki introduce. A khat pen leh, oh, kong thei mah ve leh, nang bangchi dan a hia khutdoh khong om maw ke, chi a dot leh, a khat pa leh, en di kei maw, Japan te bomb in a ka neih leh lamte, ka factory, ka building te deng se vek in chin, bat hau lua in ka zi ka ta leng taisan in chin, kei tua hia khutdoh om. Hehpihtak in, hong panpih in, maw, sepna hong pe in, chi a sepna va ngen eive. Bat hau lua, ka bat ding, ka dit khitna ding ngai maw. Ka zi ka ta, ka support na di poimoh maw. Kei beggar pen multi-millionaire ka suah theih nawn na di lampi hong hilh in, chi a va ngen eive a lawmpa kiang a. A va nget chiang kha a lawmpa leh ngaihtuah zek in chin, aw leh, aw leh ka hon. Zing chiang a ka office a dak 10 a hong pai a. Mi khat na haksatna tengteng a kipat a hon hondam thei di, mi khat ka hon kawkmuh di, ka hon kimusak di chi. Nang khutdoh lai, crorepati hong suah kik thei di, na bat tengteng ditsak thei di. Na zi na tate vakna di sum pe thei di. Maw, mi khat ka hon kawkmuh di, a chih chiang a, huai beggar khutdoh pa leh kipak lua tel. Nitak bang i mu theilou zen a ngaihtuah, kuai mahmah i daw, ka bat tengteng ditsak thei di. Kei beggar khutdoh hi lai, business crorepati hong suah thei nawn di chi a, lung a lunggulh eive. Dak 10 ahih tang amah leh va pai in chin a lawmpa kiang a va pai in office a va tu leh va tu theilou, a khut a len in chin. Mun. Khutdoh pa kiang a, mi hausa pan kha chih chin khutdoh pa kiang a, en di lawm, zan a ka gensa mah bang a, Nang a lak a sim sumba pen na bat tengteng ditsak thei di, nang khutdoh pen crorepati hong suah thei di, na innkuan na khahsuahsate leh innkuan tungding thak theihna di, a hon kawkmuh thei di pa hiai limlang nung, hiai bang a curtain nung a om ahi, chi'n chin huai tak a kha khat pa leh phu lai tak a, ka hon lak penpen na gingtak ding ahi chi maw. A khat pa leh aw leh ka gingta di, na hon lak penpen chu ka gingta di ka pom di chi. Khat pa leh a curtain, huai lian a lian parda, a san pen a hon lem suk chiang a, a hon lak khiat suk chiang kha, limlang lian a lian om in chin amah leh amah hong kimu ve. Amah leh amah kimu. Amah leh amah hong kimuh chiang amah leh surprise lamdang kisa in chin hong ngaihsun vengveng ve, hong ngaihsun vengveng. Hiai mipa pen kha tanchin kong gen thak di. Amah pen mi hausa in a crorepati in a piang hilou ve. Mi zawng in a hong kipan ve hiai pa pen. Mi zawng in a hong kipan in chin awl awl a business hou chikchik a sum hong dong tou in chin, maw, kum 15 khit nung a crorepati hong suak ve. Huai crorepati hong suah pen kha vangsiat huai tak a Japan te bomb in a suksiat ziak a amah kingaihsia in, na leh sem nawnlou, mohpuakna leh lak louh ziak a tua chibang a khutdoh om ve. Huai teng ngaihsuah chiang a, aw keimah kei ve leh, maw, zero a kipan, cheng khat leh sum neilou kipan in a business hih tou tou, keimah kei ve leh crorepati kisuak, business lianpi bawl pa, keimah kei ve leh chi hong theihsuah tak a kha, amah leh amah kigingtakna hong nei nawn ve, kigingtakna. Huai kigingtakna hong nei nawn in chin amah leh hihthei kisakna hong nei nawn chin kipak petmah lawmpa kiang kipahthu gen in chin sepna nget pen leh la lou thak ve, a lawmpa kiang sepna nget pen leh la lou thak in chin inn lam pen chin hou chik a business hih tou tou in chin a book a ka sim ahi a, taktak a thil tung ahi a. Kum 7 zoh nung a hiai a lawmpa, bang a, crorepati maw, limlang lak pa chi mai ni, huai pan kha summer vacation zang a chi mai ni, tuipi kiang om lai kha huai beggar pa, a lawm beggar pa mah kiang a va tai pa pen kha bodyguard toh, innkuan toh, a tate toh mu nawn ve. Thil tung taktak ve hiai thil maw. Huaiziak a kong gen nop ahihleh mahni kigingtakna kha poimoh lua. Mahni kigingtakna. Kigingtakna poimoh dan kong tehkhinna kong pe di. Tu mahmah, na inn kong a, na campus a, feet 1 thuk a diamond phum ka hi, chi leng, kua teng a tai pawt a va toh khiat sawm di. Tuang telte lak a. Maw, kua teng va tai pawt a va toh khiat sawm di. A gingtate chauh ve. A gingtate chu kintak a va tai pawt di, va toh khiat sawm di ve, mi teng ma va toh khiat sawm di, va tang sawm di. A gingta lou ten bang chi di, na zuau pipi a diamond om mahmah lou di a, suang manpha kiphum mahmah lou di chi di. Nuihsan lel ding uh. Gingtakna in action hong hihsak ve. Hard working nang piangsak ve gingtakna in. Na man siam maw leh. Nang leh nang a na kigingtak theih kei a leh chu hard working hih ngeilou di. Na kigingtak theih ngai, na kigingtakna in tha hong pe di hi zaw mai ve. I man siam maw hia? I man siam maw leh. Huaiziak a nang leh nang kigingta nawnlou, puk se khin na hih leh leh tuni tak in na chance kipe thak aw nang leh nang. Maw, nang leh nang chance kipe thak aw, kigingta thak aw. Huai kha kong ngetna hi leh. In mahni kigingtak chiang a energy hong piang ahi maw. Huai energy in a thil lianpi tampi hong hihsak ve. Hiai kha the law of success a kigen hoihhoih khat ka hon gen beh lai dia. Businessman and the beggar kong chi a. Hiai kha India te a chi ua maw. Hiai mipa kha beggar a piang ve. A nu leh pa khutdoh hisa. Ei sang a niam zaw chihna ve. Ei lak a hong telte chu khutdoh hisa i om din ka gingta kei a. Huaiziak a hiai pa pen chu khutdoh in a hong piang ve. Innkuan a hong piang. Train station a kha kum 30 lam khutdoh hita. School kai khalou chihna ve, lai leh gelh theilou chihna ve pa. Maw, train station nusia khalou khutdoh den. Ni khat kha aia. Tuna kong try thak nawn di le. Tuna pai thei ta. Oh, yeah. Tua new life creation i gen di le. Then i gen sa kisunzom ding ahi zaw a. Hiai cosmic habit force kichi om a. Universe a thil tung ahi a, universe vai hi a. En leu chin, sun a kipat a earth distance en leu chin, a gamla zaw hiam, a nai zaw hiam lua om lou ve, huai amah earth pen kha a life zone, life zone kichi a kha leng den e ve, a gamla zaw zek 5% om lele earth pen vuk kha la ki om di ve, vot lot tel di. Nisa lam 5% chauh a nai zaw lele, a normal distance kipat a nai zaw lele, no, kikang gai di ve. Huai a hun chat a ve le ve, na man siam maw le. Huai mah bang a, moon pen in le earth pen kha huai amah normal range a vel den e ve, habits nei ve. Huai habits pen a strong luat ziak a tuni tan, tu nisa hong dawk lou, bang a khosiat ziak bang ziak hiam ahihkeileh leh nisa pen hong sa mangngilh, ahihkeileh leitung kipei mangngilh chih om lou ve, a ziak chu cosmic habit force kichi. Huai pen tampi veipi hong ki repeat chiang a, bang a, tampi veipi thil khat, thil khat peuhpeuh hong ki repeat chiang kha hong det ei ve. Hong det gawp in chin lakkhiat hong hak tai ve. Tehkhinna maimai a lai i sim chiang a leh, tampi veipi i gen leh ve huai maw le. A note sau doh te bang 100 vei, 200 vei, 500 vei khong i sim lum leh voi. Thil himhim a ki repeat tam chiang kha hong kip deuhdeuh in chin hong kip deuhdeuh ei ve, kip deuhdeuh. Huaiziak a na hinkhua en himhim le chin, na ching zawngsakte en vek le chin, na hih tam pen ahih ziak hi lel ei ve. Man siam e, na hih tam pen. Huaiziak a na hinkhua lohching hen na chih a leh, na ching zawngsakte pen na kheng ngai. A hoihloute na lakkhiat di, a hoihte na hih thak ngai ve. Thil khat peuhpeuh, tehkhinna dan a kong example kong pe sa. Ni khat a dakkal 10 lai sim pen hak maw, ahihkeileh ei ching zawngsak, i habit ahihlouh ziak a hak. I habit ahihlouh ziak a hak lel ei ve. Niteng a dakkal 10 lai sim di. Maw. Khapi dan a leitung chiang vial di. Niteng in hong vial di le. 365 sung a habit chang hong om di ve. Huai habit chang hong om khit nung kha a break hong hak, hong hak ta di ve. Zung hol vei khamtheih hihte bang le a break hong hak ei voi bang ziak. Repetition hong tam lou gawp, huai ziak hi mai ve. Maw, repetition. Huaiziak a kha, habit a na neih ut peuhpeuh chu repeat tam di, hih tam di chihna hi pah mai hi, huchi ka gen. Bang ziak a habits te, i lungsim putte kheng ngai, lohchingna dia bang ziak a kheng teitei ngai a. A biktak a ei Lamka khozang leh singtang mite a dia chu poimoh ahi a. Hiai a kigelh mah bang a kha, life script kichi kha kum 3 i phak ma, hiai naupang pen chu, na, kimawl hat di chi a, kam tam di chi a, mi dah di mi, depressed deuh di mi chi, cha life script kichi khat kha kum 3 phak ma na kigelh khin hi ve. Huai pen bang a omdan zei chih leh, kum 3 phak chiang tan a chu kipau leh kipau thei nailou phial chi mai ni, neng chikchik chu kigen thei ta. Hilele conscious mind hiai, tua dan a khuak kinei nailou ve maw le. Huaiziak a kha ei deih tel nailou a, i sungkuan, i hon piangkhiat, i khangkhiatna ten kha i life script dia na kigelh khin hi ve. Number one. Number two a bang ziak a lungsim put, lungsim te kheng ngai. Number two a chu mind programming kichi om, huai kha kum 7 tan a ana kigelh khin, ana complete khin hi ve. Huaiziak a kum 7 khong naupang hih chiang kha, a hinkhua a hi di bangbang kha ana kisiam khin ta hi ve. Na man siam e, kisiam khin ta. Kum 7 tan khong. Huai kha thei leng uthuai ka sa. Huaiziak a kum 7 tan i hi a, bangbang kisiam din a gingta ua leh, hong kiang kiduat ei voi maw le. Hong kiang kiduat in chin nuam tak a hong kikoih ve. Na a ziak chu naupang lai ki hi cha. Huai lungsim put toh computer dan ngaihtuah. Computer bang leh program om in chin, huai a program dan a hong function ei ve, na hong sem ei ve a program dungzui a. Huai mah bang i khuak a program kha kum 7 i phak a na kikoih ta. Ei deihtelna kikoih hilou. I sungkuante, lawm leh vualte, i kim leh pamte na koihsak uh ve program masa pen. Huai program masa pen khengkhe lou a. Mihing pen i chia, huai program masa pen kum 7 a kibawl pen khengkhe lou a, hinkhua i hon zat tou chiang kha, kingek den, i khengkhe lou chiang a, haksa leh kiphu zou lou, lauthawngna kidim, huchia ki om ei ve. A ziak kha huai kum 7 a, a kibawlsa pen, kizen tou. Huai na set tou ngeingei leh, na lohching louhna di kha, percent tam mahmah ve. Huaiziak a mi lohching khat na ut a leh, na life script hi'n, na mind programming hileh, huaite nih ziak a kha na kheng teitei ngai. Huaiziak hi chu huai a program bul tung la, positive mindset i chi, attitude i chi, a character tuamtuam, belief system i chihte khong, limitation i chihte khong i discuss suksukna, i kihoulim suksukna, hiai ziak hi ve. A huaite khengkhiat ngai ve. Na man siam uh maw leh. Intentional lian a khengkhiat ngai uh chih kei leh ngek den di, a haksa phu zou lou di. Maw, mi ngekte mi lohching om lou ve. Haksa phu ngam lou, thuak zek lou, haksa sa lua tawp pahpah. Maw, dakkal tam lai sim zou loute officer ching thei lou. Maw, man siam e. Dakkal khat leh lai sim zou loute officer hi thei lou ve, sim ngai. Maw, business ahihleh hinkhua hard working, kuhkal loute, maw, i determination nei loute kha mi lohching hi thei lou. Huaiziak a hiai tengteng kha mi ngekte hi thei lou ve. Huai na sunga ngekna om pen kha na hih chimit phot ngai ve. Na hih chimit phot ngai. Huai zoh chiang lohchingna pen awl a hong om pan ding ahi. Huai kong gen nop. Maw, huaiziak a na hih chimit nop hia? Kidong, na hih chimit nop hia? Na hih chimit nop leh, tua kha a lampi hong hilh ding ka hi, maw, a lampi hong hilh ding ka hi. Bangchidan a hinkhua bawl thak di. Bangchidan a siam thak di. Huai kha gen ni leh. Hinkhua siam thakna dia chu, hiai i thought, i mind pen discipline theih ngai masa penpen ei ve. A ziak kha hiai a na bil ahihleh, na mit ahi ta leh, na muh tam penpen, bil a na zak tam pen, kam a na gen tam penpen, na lawm vual ko za tam pen na habits den ai chi, i chih sa. Na hinkhua 95% na ching zong sapna di tan hi ta leh, na om di dan, na pau di dan, nang toh kisai himhim 95% na ching zong sa, na habits a kingai ve. Huaiziak a huai hen na subconscious mind i chih pen kha, na habits pen dan in sap lechin. Na conscious mind 5% pen kha zang a, na subconscious mind na change theih ngai ve. I man siam maw leh 5% zang a. Huai 5% bangchidan a zang di. Tua kha gen ding ka hi. Ano, tehkhinna khat kong pe dia. Tehkhinna khat kong pe dia. Na lawmte toh i ki discuss bang, discussion bang nei leu chin na lawmte toh mi li mi nga toh. Maw. Na zak tam penpen kha na lungsung a lut tam penpen hi di ve. Discussion nei bang hita, maban a bang chi di, bangchidan a hi di. Tehkhinna a hoih chu hi khol lou, maw. I bang i chi dia, bank luh di dan. Bank luh chu thil hoih chu hilou hi leh leh example ang la di ka hi. Bank luh di dan bang kikum leu chin na lawmte toh a tung a chu khelhna hi chi vek diu ni ve. Ban a kuaman ngam lou di na kikup tung ua chu. Hi leh leh kal khat, kal nih, kha khat, kha nih khong kikum di leh nitengin bank luh di dan toh kisai. Na theih a, na theih louh kal a huai bank luhna lampi zuan a pai ni ve ua. Kha khat kha nih, kha thum khong val chiah chu, huai bank luhna dia van poimoh te na kim na pam a, ana kila khawm a, ana kitom khawm ta di ve. Na man siam e. A ziak hiai khua kai koih tam penpen ki attract ei ve. Ei mahmah leh huai lam zuan a kipai. Huai i khua kai koih tam penpen in leh ei lam hong zuan ei ve, chia kizuan tuah ei ve. Na man siam e. Kizuan tuah ei ve. Huaiziak a khua kai koih tam penpen kizuan tuah. A se lam zong gen leng. A se lam zong gen leng. Nungak tangval kal, nupa kal hita leh kikhen di vai chauh lungsim a koih koih ana om a leh chu maw, na kikhenna ding uh gamla lou chihna ahi ve. A ziak chu nang leh huai kikhenna dia na kampau hiam, omdan hiam, awl awl a om di. Maw, na man siam hia, huai kikhenna break up pen, divorce pen leh nang lam hong zuan te deuh di. Huai mah bang a nasep lohchinna toh kisai leh huchi mah hi thou. IAS, ahihkeileh doctor i chi hiam, ahihkeileh class a topper i chi hiam, na khua ka koih tam pen lechin, nang leh huai lam zuan a na theih a na theihlouh kal a pai de deuh di, topper pen huai lohchinna pen in leh nang lam hong zuan a pai de deuh di, a tawp chia kimu tuah di ve. Hard work meets, maw, result even, na hard work na effort pen kha na result kha musuah zel ding ahi, huai kha thei chian leng uthuai ka sa. Huaiziak a hiai lungsim a na koih tam penpen kha pilvang ngai. Bangchidan a kikoih tam pen, genkhiak tam pen, zak tam pen, muh tam pen, sim tam pen. Lawm leh vualte khong toh niteng a hinkhua zat huai te a kingai ve. Huai te a kingai. Nitak na lup dek chiang in a positive affirmation bawl leng. Nitak na lup dek chiang hoihtak a thumna nei di. Thumna nei tamte kha lohching zaw uh. Bangziak a psychological level takin kong gen dia. Bangziak a thumna neite lohching zaw. Thumna neilou ten kha a goal uh ki remind lou ve. Tua kong gen di pen chu spiritual level hong khol lou di hi, psychological tak a gen di ka hi. Thumna neiten kha a goal uh ki remind den ve. Ni khat a thum vei thumna neite khin a, Toupa class 10, bang i chi dia, 80% zou sak in chih bang i tai chu na thumna na goal. Ni khat a thum vei na thum a leh, ni khat a thum vei nang leh nang ki remind ni ve 80% lohching dia. Na ki remind tam dungzui a na khuak a teng tam di, huai khuak a na teng tam dungzui a nang leh a na sem tam di nei ve pa. Na man siam e. Nang mahmah in hong sem di chin a, a tak a kha khat kha nih hilou a, kha nga kha guk, kum khat khong bang class 10 hi sung bang ni khat a thum vei, Toupa 80% bek musak in chia na thum leh chu. Maw, a chance lian a lian e ve board exam a 80% na muhna di chance. Thumna nei hetlou a, goal chu nei hi leh leh, thumna na neih ngei kei a, thumna na hih ngei kei leh bang chi di. Nang leh nang ki remind ngeilou, na khuak a teng vang lua. Na khuak a teng vang ngeingei leh chu, na niteng hinkhua mang pah di ve. Na man siam ua. Na niteng hinkhua mang pah di. Huaiziak a thumna neih tam di, thumna hoihtak a thum di. Huai zoh chiang a thumna neih zoh chiang lum di, mitsi di, kimu pah lou e chia. Huai i hin mut ma, nang leh nang hoihtak a kingaihtuah di, okay. Kei, tehkhinna maimai kong pe di, a dangte'n ana ua di chiat in kilak deuh chin. Kei class 10 hi ta, ka board exam na di kha giat om ta. Na example le kong pia. Kha giat om ta. Huaiziak a tua pat a lai sim ding a, tehkhinna dak kal 5 lai sim di bang hi ta. Zingkal a dak kal 2 sim ding a, nitak a dak kal 3 sim ding a, niteng a dak kal 5 lai sim ing a. A sim khin dan a kigen di nei ve. Niteng a dak kal 5 lai sim ing a, ka note te, ka homework te hih ing a, ka teacher te'n hong pahtawi ua, ka teacher te'n deihsakna hong pia ua, ka nu ka pa te kipak a. Kha nih, ka maban a exam na te a topper in ka pang tou a, ahihkeileh top 10 tan in ka pang tou a. Ka hinkhua nuam tou hiaihiai. Na man siam e, a hoih a, a hoih lam ngen ngaihtuah kawm a, a hoih lam ngen kipe kawm a. Hichi'n, huai ngaihsutna toh i mu lechin, na ihmut kal a na khuak pen ihmut hah lou ve. A ihmut louh ziak a mang khong kinei ve maw. Huai na subconscious mind a na lut diak e ve. Na man siam maw, ihmut dek kuan a thil ngaihtuahte. Huaiziak a ihmut dek kuan a thil ngaihtuahte kha i mang lam a leh kimang mat tangpi ve. Huaiziak a huai Na ihmut leh kua'n huchibang in ngaihtuah lechin, na lohchingna di na lampi na maban ngaihtuah lechin, na subconscious mind a lut diak ding chin a na leh sem tam di. Zingkal na thoh phet chia thumna na neih zoh chia, mitsi nawn di, minute 5 bek. Kei chu tuni ka hun hi chia zang ing a, dakkal 2 zingkal a nek ma lai sim ing a. Maw, sun a hoihtaka school va kai ing a, class attend ing a, nitak a dakkal 3 sim nawn ing, ni khat a dakkal 5 sim ing a. Ngaihtuah tou nawn di, minute 5 khong sawt lua a dakkal a sim ngaihtuah lou di maw. Chia ngaihtuah nawn di, huai zoh sun chiang a leh hun man na neih hun khat a, mit na sik kei leh leh chia thil kingaihtuah tuai ven, daydream i chih te maw. Class lak lai chih khong chu kong recommend kei a. Break kal khong chia na hih nawn dia. Na khuak a, huai 80% board exam a na target pen koih tam pen lechin. Koih tam pen lechin. Tu kal a huai dan in ngaihtuah den di. A kal nawn a lai sim lou a na om tak leh. Tu kal a chu, tuni a na ngaihtuah, tuni mahmah chu sim kha lou maithei. Ahihkeileh na habits pen hong kiform hoih nailou chia hih lou zel, hih zel, hih lou zel a leng om maithei. Hilele na khuak a huai koih den di. Huchiin ngaihtuah den di. Na khuak thunun di. Na khuak a na dominating thoughts, na thoughts, na ngaihsutna idea a lian penpen kha na hinkhua hon rule ve, na hinkhua kha hon mapi ve, na man siam maw le. Huchiin ngaihtuah den inla na hinkhua hong zang di le. Lai sim lou a na om kei di. Lai sim lou a na om kei di, na mark hong pung tou lou, hong kal tou lou, om tha kei di. Om tha kei di. Bangziak a naupang tamzaw lai sim kithadah a ziak chu i khuak a lai sim chih om kha ngeilou. Lawm leh vualte toh kikop chiang lai sim toh kisai kikum kha ngeilou. Maban toh kisai, aim in life toh kisai leh kikum kha ngeilou, bangchidan a lai sim nong lut di. Huaiziak a kha kikum tam di, gen khe tam di, za tam di, sim tam di. Maw, mu tam di. Huai kha poimoh hi hinkhua khengna dia. Example dang khat kong pe di. Nang kha na zial tep khawl uh di ta. Bangchidan a khawl di. Dena i gensa toh kibang. Na ihmut dek chiang a ngaihtuah di. Thumna hoihtak thum zoh chiang a, kei na zial tep khawl ta ing a. Khawl san ta ing a. Ka hinkhua hong nuam tuam. Ka na zial tepna di man a sum ka sengte, ka tate a di, nek theih man a pia. Ahihkeileh, bang a phatuam di khat a zang ta. Ngaihtuah di nei ve. Huai zoh chiang a na zial ka tep dungzui a, saptuam bang a leh mi nong et dan hong tuam ta, mi nong zahtak zaw ta uh. Ka inn kim in pam lawm leh vual in leh hong mu hoih zaw ta uh. Na man siam e, chia kingaihtuah tou di. Chia kha nga na zial khawl di kha hisap di nei ve. Chia hih leu chin. Aw, lang khawl di uh nei ve ua. Na man siam uh maw le. Dakkal 5 lai sim di ta leh. Maw, 80% mark muh na di ta leh goal khat peuhpeuh hiai idea koih tam pen leu chin. Hiai na conscious mind 5% pen na thunun zoh leh na habits pen niteng a, hun teng a bawl hoih thei di, huai in a na life hong change ding ahi. Huai kha theisiam leng uthuai ka sa hi. Zo kuan lam hi a. Topic khat i choose dia, huai kha i last topic di leh maw. Topic bangzah hiam tampi om lai a. Hiai kha poimoh ka sa. Hiai hi dia, hiai kha i last topic hong hi mai leh maw. Mi lohching na ut a leh na weapon, na galvan zat chi mai ni. Na lohchingna dia poimoh mahmah khat kha The Mastermind Alliance kichi, hiai kha poimoh mahmah ka sa, hiai kha gen leng. Hiai kha mi tampi'n ana zat uh ahi a. Jesu Khrist bangin leh bangziak a nungzui 12 nei teitei, amah Pathian hi tawk a, amah chauh a leh na sem zou di hi tawk a, bangziak a nungzui nei. Maw, Mahatma Gandhi in bangziak a cha mass movement ana pan chih khong hiai tungtawn a kitheisuah ding ahi. Maw, hiai The Mastermind Alliance pen na zat siam ua leh lohchingna pen kha guarantee zaw deuh di kong chi dia maw, guarantee zaw deuh ding ahi. Hiai khovel a, hichi'n kong explain di na theihsiam di un a. Khovel a kha a kimu theilou, i mit a kimu theilou. thil tengteng a zom tuahtu om ahi kichi ve, huai kha ether kichi ve. Maw, ether kichi om in chin huai pen kha bang chi hiam i chih leh, thil tengteng zom tuah ahi kichi ve, a kimu thei, mu theilou te leh zom tuah ahi chi ve. Huai kha tehkhinna omzia tak chu, kei bang Paite teng a, maw, Paite teng a, tuni kha ka lawmnu toh break up hita. Example maimai. Break up hita, kei dah dah a om lai. China te kha hong pai, ngui seu sava hong pai. Kou chu pau kithei tuah hetlou, ka kiang a mang tu leh bang chi di. Ether pen hong connect di ve. Amah mood bangtan hiam hong off di ve. Na man siam na. Amah kipak ahih ziak a kei mood bangtan hiam hong lift up di ve. Na man siam na. Hichia ki connect tuahna om mawk ahi. Pau kithei kei, kihou kei leng leh connect tuah. Hiai kha God Spirit leh kichi a laibu in chu. Omdan zia tak ahih leh, crusade khawng a kibawl chiang leh hiai kizang hi ve. Crusade kei lou business setting a motivation talk i hih chiang leh hiai kizang hi ve. Bangchidan kizang hiam i chih leh program kipat ma khawng a la ngaih tak a, la hoih pipi kikha hi ve, ngaih taktak a kikha. Maw leh crusade khawng i chih leh huai kihih hi ve, la kikha. Huai in kha a sunga mipite a mood fuh lou hiam, negative mindset neite kha la ngaih taktak kikha chiang positive deuh hi ve. Huaite bak a kha bang chi hiam i chih leh, a thugentu in leh positive tak a thu hong gen tou hi ve. Man siam na. Positive tak a thu hong gen tou in chin. Huai in a sunga om tengteng. Hiai speaker pa positive tak, maw, positive tak, phul tak hong gen chiang a, hiai mipite toh a lungsim hong ki connect tuah vek hi ve. Hong ki connect tuah vek chiang kha God Spirit kichi hong piang hi ve. God Spirit i chih chu bang hiam i chih leh, emotional level a kha sang mahmah va kitung i ta. Sang mahmah kitung in chin, huai emotional level sang mahmah i tung chiang kha lauthawng nang bei ta. Hiai pen hi chu mi tampi'n hotdamna dan a ana sim kha sek uh. Hotdamna taktak hilou hi hiai pen. En Christian te'n hotdamna i chih pen hiai hilou hi ve. Hilele hiai lungsim thovengna khat, lauthawngna beina khat, hiai science lam in leh ana explain om hi ve tua kong gen pen. Huai pen tan tung un chin huai chiang a hotdam kichi uh hilele kal khat kal nih zoh chia puksia pahpah zel. Ai, a puksia deuh chu tuam ka sa hilele piangthak diktak lou kong chi zaw dia maw. Chia piangthak diktak lou a piangthak a kichite kha hiai ana hi zaw hi ve. Emotional level a, emotion level a sang mahmah hi ta. Chia positive mindset lam a positive mahmah hi ta, lauthawng nang bei ta. Huai pen kha kinei kha sek. Business lam bang a leh huchi thou. Huai sang mahmah hong tung chiang kha min thupukna lak ngam lou te hong la ngam un chin a lak a sim khawng thil hong lei ngam uh hi ve, ama lei ngam lou te. A man siam uh maw leh. Khalam tak a leh hiai ana hi kha sek hi ve, khalam tak a chih chu crusade vai khawng leh hiai pen kha, emotional level sa sang pen kha va man kha un chin Kha Siangthou taktak pen man kha lou maw i chia kha, hotdamna diktak lou kong chi mai di huai pen ana tang kha sek uh, piangthakna kisa kha sek uh ahi a tamzaw te maw. Huai kha kong gen chet hi a lan. Huaiziak a hiai kha poimoh hi ve, bangziak a poimoh hiam chih kong gen lai di. Thomas A. Edison i thei di ua, i theihsiam leh chu electric bulb bawl pa i chi lel a maw. Huai zoh chiang William Stone i chihte khawng, Firestone i chihte khawng, hiai Henry Ford i theihsa uh ahi a, Henry Ford kha modern car engine bawl khe pa, modern car bawl pa, Thomas A. Edison, scientist minthang den a i gen pa, huai zoh Firestone. Hiai teng thum, Firestone i chih kha, huai amah hun lai a America Steel Industry Company nei. Multi-millionaire ngen hi ve hiai teng thum kha. Mi lohching mahmah, khovel theih phak a mi lohching ngen hi ve. Amau kha ki best friend vek uh. A lamdang mahmah hi leh ki best friend uh. Kum teng a khatvei bek gamlak a va pai un chin. Gamlak a va pai un chin. A tup leh ngim tiu hoihtak a va kihoulim zel chi ve. Maw, reporter tuamtuam in, hiaite bangziak a lohching vek a lawmta teng thum a chih thei nuam un chin a va tuahtuah leh huai gen hi ve mau. Kum khat a khatvei bek gamlak a ka lawm teng thum ka va houlim zel uh. Ka tup leh ngim tiu chi hi ve. Ei leh lawmte toh kihoulim voi lai lohching sam a. Kihoulim ringot ziak a lohching hilou in chin, amau kihoulim dan pen tuang sinsak ding ka hi. Amau kihoulim chiang kha lungsim sia, lungsim hoihlou, lauthawngna te koih khia un chin, positive taka, maw, positive taka lungsim thoveng taka a ngaihdan te uh kikum, aw, kei chu kum 5 zoh chiah millionaire ka hi dia chi uh hiam, a ken chu kum 5 zoh chiah electric bulb ka bawl khe dia chi hiam, hichia mun dang a gen ngam lou te uh amau lawmta teng thum kal a gen un chin, gen khia un chin. Maw, a lawmta teng thum kiang gen khia un chin, hichia kha, chia positive taka hong discuss chiang den a God spirit i chih emotion level sang a sang pen hong tung uh ve. Huai tan hong tung chiang kha nidang a a tup ngam lou te hong tum ngam ta. Thupukna la ngam lou te hong la ngam ta. Huai in a sang pi hong tun uh ve a hinkhua uah maw. Huaiziak a hin hun a kimawk zuh hun hun a hichia, chiamnuih gen khong tuk khokkhok sang a hichite khong a zat dei ve houlimna khong. Lawm leh vualte, hiai a book a gen dan a chu guk tan khong hun a chi a, guk sagih tan khong a tam lou zezen hilou di maw. Nih leh thum tan leh poi lou. I lawm hoih mahmahte maw, huaite toh tu khawm di, i maban tup leh ngimte gen khawm di. Khat hoihtak a gen di, zahtakpih di, tu leh tu a chu, tu leh tu ngaihtuah a chu om hetlou bang om di ve na lawmte tup leh ngimte, tua bang laisim fail fail a mah bang kei IAS ka ut hong chi mawk leh chu bang chi di, kigingta khol lou di leh leh zahtakpih di, gintakpih phot di. Nang leh nang a te gen khe di, huchi positive taka, no, na hon kihou chiang ua, minute 1, minute 2 kihoulimna gen hilou ka hi, a dak kal a sim gen ka hi. Hoihtaka nong kihoulim thuk chiang a, na lungsim uh, na lungtang kihong khe di ve, a possibility hong kihong khe di ve. Nidang a na tup ngam lou, na ngim ngam lou, na sawm ngam lou te uh sawm ngamna hong om di ve. Huai ve hinkhua i lohchinna di poimoh. Tuzan bang leh dak kal 2 ching dek phial kihou ta ua. Kei chu a seminar pe kei za kei chu kong pau a. Kei chu kong pau lou i vek un. Maw, ya, tu khawm in a kihoulim leng. Nou mahmah in leh, na tup ngam lou, na sawm ngam lou, tampi hong sawm khe di uh nei ve. Hiai the Mastermind Alliance bang bawl khawm bang hi leh. Man siam e ka gen nop dan. Huaiziak a hiai kha poimoh petmah, hinkhua poimoh petmah. I theihsiamna din den a example kong piak sa hi a. Lawm leh vualte toh beng luh dia kisa leng chih example kong piak sa hi. Huai toh kibang hi ve. Nidang a, ka high school kai lai ka lawmte, ka innsakte, kong chi dia. Ka high school kai lai kha, nitak dak 6 vel a, laisim dek kuan, zun thai in kong ka pawl leh. Ka innsakte na kha, ka lawm, ka innsakpa lawmpa khanglam pek a te kha hong pawt tou ve. Sepaih, kha nawn a kila dek om, huai kha PT tai ding kizon. Huai khong kizon un chin, kei leh houlimna uh ngai kha zek. Maw, huai zoh chiang a va lut laisim dak 9 leh kim lam a, laisim zou, i mu dek kuan a la, i zun tha ka va pawt nawn leh kha, huai ka lawm, a va pawt pa pen toh kimangpha khak uh ve, ken leh ka va mu ahi. Kimangpha khak un chin a kimangpha khak nau chu, suti pai dek chiang in ton zel ni aw, chi dan uh chi. Bang a om chia. Amau su PT leh tai nailou. Maw, kisa khol nailou zing, a zing chiang khong a tai pan diu leh maithei. A sepaih leh kilak nailou, a sepaih leh ching nailou. Bang a, a training leh kuan nailou. Hilele a kimangpha khak nau bang. Suti pai chu kiton zel ni aw. Chi hi maw kei ve. Hiai kha poimoh petmah kihoulim. Hichi dan a kihoulim poimoh petmah lohchinna dia maw. Huaiziak a lawm leh vualte toh kithuah chiang maban thu khong kikup di. Tup leh ngimte khong kikup di. Positively taka kihasotna om di maw. Huchi hong om leh kha lohchinna i community a, i society a, innkuan sung a hong om ding ahi. Kikup tam ngai. Bangziak kikup poimoh, zak tam. I zak tam a, i genkhiat tamte i lungsim a lut tam i chi vai maw leh. I lungsim a lut tamte i lungtang a lut tam, i lungtang a lut tam, i lungtang a om tamte kha bangchi. I theih a, i theihlouh kal a, a na va kisem tam i ve. Den a beng luh di a kihoulim ka chihte toh kibang i ve. Beng luh di a kihoulim leu chin, a masapen a chu khelhna hi chi di. Kal khat kal nih kihoulim suak in kha khat kha nih kha thum kihoulim leu chin, khelhna leh sim nawnlou di. A bank luhna dia vante bang leh na theih leh na theih louh kal a chi mai ni, intentionally or unintentionally a kha, na bank luhna di toh kisai vante bang leh na kikaikhawm di ve na khit na pa ua. A plan khong bang leh clear deuhdeuh di. A tung a bank luh di na gen tung a chu bangchi luh di, koi a om di chih a plan kha clear lou ve. Aman chia, hilele khua kipiak dungzui a clear deuhdeuh ve. Huaiziak a maban tup leh ngimte, plan te khong bang leh kihoulim luat di, mi negative person kiang va gen hetlou di, i pu i pi te kiang khong leh va gen lou di, amau positive mahmah hong hasuan mi ahih kei ua leh tanau chih man a leh mi teng kiang va kup ding hilou ahi maw, mi teng kiang kup di lou. Kei bang leh ka kipahna mahmah kong gen dia khat. 2017, 18 vel a tua seminar pe di ka hi, laibu gelh di ka hi ka kichih tung lai. Huai lai chu seminar khat leh pe lou, certificate khat leh zil nailou, a zilna di man sum leh neilou, laibu khat leh gelh lou, zero kei ve. Hilele huai hun lai idea nei nga, laibu a leh, notebook a leh gelh khia khia nga maw, notebook a leh gelh khia khia nga. Gelh khia khia nga. Ka lawmte khat kiang va pai zel nga, a min chu kong gen kei dia, permission ka la kei maw. Va pai zel nga. Serious a va houlimpih, phone leh khoih lou. Table a, chair toh cha. Houlimpih, hiti, hiti maban seminar pe di. A seminar ka piak di te bang leh research nailou, study nailou, certificate course leh nailou, laibu leh sim nailou. Hiti, hiti piak hoih, hiti school a pe di. Career guidance school teng a hi di, biakin a hiti, hiti, hiti. 2017, 18 khong a, idea ka nei ve. Laibu hiti, hiti cha gelh di chih khong a idea ka nei ve 2017, 18. Huai kha ka lawmte khat kiang va gen kei ve. Aman chu kup theih luat omlou leh leh hoihtak a ngaihkhiatsak in chin. Dakkal khat lam bang ngaihkhiatsak. Maw, khat teng phial a khatvei bek va hoih nga va kum gige kei ve. Maw, aman hoihtak a hong listen sak. Huaiziak ka kipak mahmah mah tung bang a leh maw. Kipak mahmah. Kei huaiziak a huchibang di poimoh. Tua kipan tung hinkhua pan thak, kisiam thak na hi ua leh leh huchibang ngaihkhiatsakna na kikuppih di leh ngai ahi maw. Mi teng kiang a chu va kup lou di. Na lawm leh vual, chiam nuang la thulak lou a, thulak lou tak a hong houpihte kiang leh va kup lou di, tanaute kiang leh thulak lou tak a, thusim lou tak a hong gente kiang kuppih lou di, thuah leh thuah lou di, huaite na lungsim chidamna di hoihlou ve. Huaiziak a kha, hiai The Mastermind Alliance pen kha bawl siam ni chih kha ka hon kup thakthak hi leh. Gen tuak a tam mahmah mai a. Hiai Bible chang khong bang leh kikoih chetchet a, hiai Bible support leh hi a maw. In chin gen tuak a tam mahmah mai a, vekin chu i gen sem kei a maw. Tampi pen mah topic kong tawm kan dia. Session nih di khong kha, session khat a kong hih ahi a. Hiai bang lunglut huai na sak ua leh na school uh hiam maw. Na school uh hiam ahihkeileh na biakin uh hiam, naupangte pawl hiam, seminar pe dia kha sap theih dat ka hi chih leh kong gen suah dia maw. Na topic tampi om a, hiai topic te kong lak zual dia. Goals te, hurry window, time management, a tuamtuam om a maw, hiaite kha hi tou thei hi, na lunglut ua leh contact leu chin maw. Chih hi lan, a tawp tan hong na telsakte tung a kipahthu kon gen a, seminar hong tel a tawm a tam in ka buai kei a, hong tel sunsunte chitak uh hen lan. Hoihtakin phattuampihna nei leu chih kha ka deih pen ahi chih kha kong gen suah hen lan. Hiai July kha tawp tan kha free seminar tuni tak a, life and career transformation, personality development i chi hiam ahihkeileh zan a public speaking i chih pen ahi hiam ahihkeileh parenting maban a i neih tou di parenting leh maw. Huai zoh chiang a career guidance, study skill, relationship i chihte, business i chihte, hiaite kha seminar i sai toutou ding ahi a, tuni tak kha a nitak nihna ahi a, zan a public speaking ki a, tuni tak a life and career transformation seminar a ki hi a maw. Huaiziak a i tanaute, lawm leh vualte, ahihkeileh WhatsApp group tuamtuam a tua free seminar i sai lailai khang na gen zak pi un lan, a tam sem khang tel deuh chih kha ka hon ngetna hi. A ziak kha free a kisai sai lou ding ahi maw, free a kisai sai lou ding, i sai lailai khang tel deuh. In July kha tawp tan kha tua seminar kisai teng kha a free a. Koi school hia, koi biakin hia chih tuam omlou kha, kisai ding ahi maw, kisai ahi a, nou kha Hoih e, kou biakin ang sa in, kou school ang sa in na chi ua leh hong chial le uchin, a speaking fees la lou a, a thawn ang sai ding ka hi, huai kha ka hon ngetna ahi maw. Chih kha kong gen suah thakthak hi leh. In zing chiang recording kha kong off phot dia, zou, maban pai di dan kha ka hon gen suah di leh.